Ganar es simplemente una forma de pensar. Sin embargo, es una mentalidad que solo es desarrollada por individuos sobresalientes. No se trata de talento, se trata del esfuerzo. El esfuerzo te dará la victoria cuando el talento esté teniendo un día de descanso. El esfuerzo te llevará a su casa cuando todos esperen que te des por vencido. El esfuerzo te sacará de la arena cuando la vida te haya noqueado. ¿Entiende esto? Ganar no es una recompensa especial solo reservada para algunos afortunados entre nosotros, no. Si le preguntaras a los perdedores te dirán que los ganadores son tipos llenos de suerte, pero no lo es. Ganar es una recompensa que recibes cuando te has metido en el trabajo duro, cuando nadie te está mirando. Ganar es para actitudes de campeones y corazones de campeones. Si me arrojas a los lobos tienes que saber que volveré. Solo toma un momento para decidir que vas a ser un ganador. Un momento es todo lo que necesitas. Seré un ganador, voy a ser un ganador. Soy un ganador. Quand nous vous avons vu, nous avons senti qu'arrivait avec vous un certain sourire, une certaine chaleur, un certain soleil. Quand on parle de toi, mon île, de ton ciel tropical, mon île, on dit du bien parfois, mon île, toi-même souvent du mal de toi. Certains ont la critique facile, des gens ou de la musique des îles. On voudrait t'ignorer parfois, mais on ne peut se passer de toi, passer de toi. Jamás permitas que te digan que no puedes hacer algo. Tampoco yo. Si tienes un sueño, tienes que perseguirlo. Las personas que no llegan muy lejos te dicen que tú serás como ellos.
Si sueñas algo, realízalo. Punto. C'est pas seulement un jour de danse. Non, c'est pas seulement un jour de danse, c'est beaucoup plus que ça. C'est le fait de pouvoir exister. Alors, la seule possibilité pour eux d'être reconnus, c'est, étant, de donner à la société un élément qu'elle n'a pas. Parce que en samba, ils sont les caïds et ça, personne ne pourra les imiter. Ils ont la samba dans la peau, dans la peau, dans la peau. Oba, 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 nya, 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 nya. Oba, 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 nya, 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 nya. Oba, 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 nya, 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 nya. Ils ont la samba dans la peau, dans la peau, dans la peau.
philharmonique de la Contrée, je vais vous interpréter le tube de l'année. Allez, on y va, hein. Je n'imiterai personne. Ce que je veux, je le sais. Je veux surtout être libre. Oui, je reviens vers la lune, où cette nuit la lune rêve de l'au-delà. Oui. Rêve. Oui. Rêve. Recoge rosas mientras puedas. En latín lo expresamos así: carpe diem. ¿Saben qué significa? Aprovecha el día. Mientras aún pueden, vengan flores. ¿Por qué lo dijo así el escritor? Porque somos comida para los gusanos. Por favor, piénsenlo. Todos los presentes aquí vamos a dejar de respirar algún día. Nos enfriaremos y moriremos. Ahora vengan para acá y observen los rostros del pasado. No son diferentes a ustedes. Mismo peinado, piensan que les esperan grandes cosas. Como muchos aquí, con esperanza en los ojos. Como ustedes. ¿Esperaron demasiado para exprimir al máximo todos sus talentos? Porque, caballeros, esos muchachos están 3 metros bajo tierra. Aprovechen el día, muchachos. Que sus vidas sean extraordinarias.
takes you back to Trinidad. Sitting by the ocean, your heart she feels so sad because you ain't got no money to take you back to Trinidad. Why oh, why oh, why oh, why oh, why oh, why oh. Why oh, why oh, why oh, why oh, why oh, why oh. Why oh, why oh, why oh, why oh, why oh, why oh. Why oh, why oh, why oh, why oh, why oh, why oh. ¿Alguna vez has vivido algo tan increíble que no encuentras palabras para describirlo? Bueno, eso es algo inefable. Inefable significa tan asombroso o intenso que no puede expresarse con palabras. Es esa emoción que sientes al ver un atardecer perfecto, un amor profundo o un momento mágico que te deja sin habla. Viene del latín ineffabilis, que significa indecible o imposible de explicar. Es una palabra usada en literatura y filosofía para describir experiencias únicas y trascendentales. Don't make a plan of fighting. That is a very good way to lose your teeth. So much to remember. If you try to remember, you will lose. Empty your mind. Be formed, shape, like water. Now you put water into a cup, it becomes the cup. Put it into a teapot, it becomes the teapot. Now water can flow or cool or drip or crash. Water will be water, my friend.
It is time. Tonight you are about to see a sound go down. I'm talking about way down. How down? Way down. Wicked passion, girl, your body looking good. That man barely a tongue. That a mash the nation. Well, that was style, well, your compassion. Me have some brand new talk for take the nation. Me name try, yes, me a Bermudian. Me come for kill sound, me no know which one. Burning, earning ganja from morning. Me not gonna stop until I see the sun. Who's up me prepare for meet the drive-by? Cause when we roll by, them not gossing on. Chitta chatta, that not gonna matter. Me big up plate come for splatter. Any little sound we go get me nervous. Tell them don't play a fling till the morning. We got dub that thing in the morning. We got dub that thing at night. We got dub that go around the world. Tell us some of them I go lose them lives. We got dubs that fly, dubs that walk, dubs that scream and dubs that talk, dubs that fling like shots they good, dubs that fly, tell them come for fun. Oh yeah. Some blood clot boy, they don't know. I'm sure them like so. Sound boy. Well, I test them competessor. I we the want aggressor. Figure there's no stress. Like a dub, them get fresh. But them turn up like a lion when them slither like a snake. But them want reach lion, but them can't pass the gate. Tell us homeboy, them a go dead tonight. Tell us homeboy, them a go lose them striper. Tell us homeboy, them a go dead tonight. And it no make sense, figure come here and fight.